te vala watu ia te oe le atuai. Maua e tali mai ia te a. Ia e whaafonga mai la kutana. Ia e leo leo ia te a ue pe ole i oi mata o lo mata. Ia e nā tia au i le paolo o apa a. I le sua pole te maa, male alo, male anganga pa ia. Ia fatasi le lima o tō. Ia langa ia le bao manu, ai furi fao pēr le bao mana. Ua lele ua tō i tua a ponima. Ai tanto ava mua i le tua, e peo le ingoa ipu le te maitai o nā whanua. Lele foi ua e le tia malo, sa whalele i le mante tea. Ai ua whai fo i le tua mawha, le lupe le mani e toa, ina ua tō manuia. Whātalo whai, pa ia o le tātou matanga luenga. Le whinangano mamao Maria, i Moamoa Fou nei le nei tai au. Whātalo wha, i le pa ia o le tātou puleanga, le fiola u fionga le te maan puleanga, la u fionga le aki e po Moses e Vitorio tui. Whatalo wha, pa ia o le tuainga sa, le au no fupoto. Ai mai se, le pa ia mawanunga, sunga i whawhengainga taulangi, i so se whata whai taulanga. Ai mai se, le paia o Samoa, i so se tafa o le lei na rolangi, ua mawhai o na sila mai mo mai, i le nei sauminga. Malo le saifua manuia, fa malo le folau, malo a fua ai lao o mau. O maia se i o tātou momoli le nei taulanga i lo tātou utua. A mea ai le tanga luenga le whinangano mamao Maria i Moamoa Fou nei e o si taulanga wale nei aso mo le puleanga ma le tātou atunuu o Samoa. Tātou osi le nei taulanga i lo tātou utua o se taulanga whaafitai, ia te ia, i le nāma iaso wa tuana ia. I lana tausinga, o lana whaaso mai, au whenga iai Samoa, tiu te mawhaiva i le nāma iaso. O wai ui lawa, sa tātou ui auta i lefu, Malasia, whaingata o le tātou sābaringa ma le tātou whōraunga ai whaafitai i le atua o ia na ni liu ai matangi vale ai amatonu tātou whōraunga i tangi le. Tātou te talo fo i le atua i le nei whainga taulanga i alo whangia le tātou puleanga ma Samoa i le nei vaiaso le a tātou sāvalia. Tai tō luai na pē i tātou welona nganga pa ia, i tiu te mawhaiva, i na ia whapena, o na iai lona while mu, lona manuia, ma le saunga le mu i a Samoa. Ia au te pena i la, i tātou te osi le nei taulanga. Te i o tātou muai, whanto ese i lo tātou utua. Tātou whanto ese i le tua o no i tātou lava o ni tangata e se maanga salapea
i le tātou sāwalinga i le nei lalolangi i le tūmau. Talo i lana fio, ia lofungia o tātou te se mo tātou leanga, whamangalo i tātou, ina iau ngā i tātou, i le nei taulanga i lana fio. O te tautau i le tua, leona le manauma, o tau sue, o whasa. Ia leona le whaia tātou i le o sara, o sara, o sara. Ia lofo mai a te tātou le tua le ona le mana uma. Ma whamangalo mai a tātou wangasala. Ma taita iantu i tātou le ola e whamavao.
Le atua mamana e o le soifua whāwawau. O le punanga o lo mātou malo si malo mātou maelenga. Fo ai mai ai mātou le malo si male fia fia. Mātou te au nātua i ante o e o niso o keriso. Ua soifua ia mapule fatasi maoe. Maleanga ngā paia. O le atua e totasi. Mo le whāwawau. Whāwawau rāpa. Moamoa Fou e soto mata upo e se funu ma le fitu a mata fola mai le fai upo e valu e fa wau le se funu ma le tolu o le matua a si ilunga e mose lo na lima o na malo i lea o Israel e soto mata upo e se funu ma le fitu a mata fola mai le fai upo e valu e fa wau le se funu ma le tolu ona o mai ei leo Amaleka li tau ma Israelu i refiti. Ua fai foe e o sua whaapei o na fai ane o Mose i a te ia e tau ma Amaleka wo ai foi o Mose o Aarona ma urua i le tumutumu o le maunga. Sa mamafa lima o Mose ona la avelea o le maa ma tu wai ona lalo ona tie ai lea o ia a Aarona mahuro na lata ofi lunga ona lima o le tasi lea itu ma le tasi lea itu wa mawai ona lima ina se ia ngoto le la o le upu ale ali
tātou whesoa soani mai lea li i lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. Sanga e o matai maunga e o mai ai lo whesoa soani o lo whesoa soani mai lea li lea o le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. Mai e ia mapeva lo uvae o lo leo leo e le tule mo e lava ia fauta o le leo leo ia isara e lu e le tule mo e ia e le mo e lava. Ali o lo paolo lea I lo witu tau matau e le taia o e le la I le ao po le masina I le po. Te oi mea leanga umalava e leo leo mai o ia I lo uanganga e leo leo lea li lo ulu fafo ma lo ulu fale e amata mai nei lava ai o I le whaavavau. Lona lua folfolanga, ma le tuse o lua ti mo teo nam tau petolu, fola fai pois fun malfa, fa waulas fun marifitu, si im tau poi fa, fola fai pu moamoa fa waule lua. O le matua, ia atu atua le lelei le tangata o le atua, ia saunia lava ia ingaluenga lelei umalava. Lua Timoteo nam tau petolu, fola fai mai na fai pois fun marfa, fa waulas fun marifitu, si im tau poi fa, fola fai poi moamoa fa waule lua. A o oe, I etu mau I mea wawau inai oe, maua mautinoa ia te oe,
Ina ua e iloa o ia na o atu ia te oi. O tusi pa ia malava e mai le anganga o le atua ia. E au ngā fo'i ia, e ao ai, e ao ai, e wha atonu ai, e wha apoto ai fo'i le ami o tonu. O le nei, o te matua whai atu i a te oe i luma o le atua, ma le ali'i o Yesu, Keriso Yesu. O le na te whaamasinoina, o e o la atua ma e uoti, o na o lona whaali mai fo'i, ma lona malo. O le upu a le ali'i. Masina foi manatuma filifilinga o le loto. Leli na autou. Ola folanga mare vangilia Paia Luka. Pele whaia ea e le atua le whamasinonga mo e olo alanga atu i a te ia. Ua whetana i atu foi o ia e le whata oto. I a te lantou na i a te talo so o e te tau ai. Ai aua le whawaiwai. Ua whape atu. Sai le tansi ai le whamasino. Ua le matau i le atua. E le awa foi i tangata. Sai lea ai foi le tansi whawhine ua oti lana tane. Ua aluatu ia i ante ia ua whape atu. Ia e whamasino atu i le ua iai au mea. O na iasa le mwhaiai o ia, a e muli ane, ua whape ifo o ia i lona loto. E ui lava ina o le matau i le atua, ma u le awa i tangata, a e peitai. O no le whaso e sa mai anta o le whawhine nei, ua oti lana tane, o te whamasino i ana mea, ina nei whati ngā mai anta au i lona sauso. Ona whetala i atu ai leo le ali.
I o tau whalonga mai le upu al whamasino a mi o le tonu. Pele whaia ea le atua le whamasinonga mo e na ia whiriwhilia o lo alanga ia te ia I le ao maripo. Pe whatuai ea o ia te lātou. O te whaiatu ia te utou e wawe o na whamasino ia o alatou mea pe tai. A sau le atali o le tangata pe maua ia le whātua tua I le lalolangi. O le talalele leli. Tatalo so e tatawai I le whātua tua aua le whā mai mai. O le launga I le suafo le te male alo male nganga pa ia. Petalainga a Yesu o upu a mata fo ia o le evangelia luka I le neitai ao. Ua whai mamatua o le launga I le nei aso. Petalai a Yesu I lo na uso I le whata oto. Ina ia tatalo so ai aua le wha vai vai. O aunga fo ia, ma le whiau mori mori, o le awhionga le atua, mo I tātou uma I le nei aso. Ia tātou tūtū mau, ma losi le tita. Ia te talo so, I le whātua tua, aua lava ne wha vai vai. Ai se ai te talo ai. Pai mai se tasi o alanga upu wha Samoa e mafua mai whaiva o le ngā te whare. E whai o le pani uto a o le pani tua foe. Alu le tautai whai upenga e tosolo na upenga. E whao ngā uma o na lima I le taimi e tasi. O lona lima I le uto, ma le isi lima I le foe, e wha tonu ai I lona waa. A malu le ngā teifale, o le a whaingo fie, le ngā lueranga a le lima uto, wha pe foe I le lima o le foe. Ai a sou le ngā teifale, o le a whaingata le ngā luenga le lima uto, ma pe foe le ngā luenga a le lima foe. E whapena le soifuanga o loutou soifua ma o wolai. E luong na vaenga taua. O le whale tino ma le whale anganga. Ma o vaenga I e lua e te taua na paleli le lei I le soifuanga o le tangata kerisiano.
ai pangalea. A o mai matangi vale, maluta luta, le tai o le tātou wholaunga, ona fete na i lo lea, o le whale tino, ma le whale angang. A vai lalo tātou whale anganga, o le apa u tātou, i whao sosonga ma mawhatianga i le whale tino. I le whaitaunga Moamoa o le nei aso. Ua whamanino mai ai tanto au le taua o le tatalo. A wau taimi whaingata, taimi e whesaua ina ai le tātou wholaunga. Tātou te tangi sa ai loa i le atua, i se whesoa soana. Le whaitaunga Moamoa, tātou whalongo ai, ma whawhifonga, ua mai a maleka e tau mai Israel. No whaila Mose ia Yosua. To tofi ni tangata malolos. E tau mo i tātou. E tau ma amaleka. Ai o tai ao. O le au tua i lunga o le maunga. Ma le to'o o le tua i lo lima. Le mea na tupu i le whaitaunga Moamoa. O le taua i le whaale tino, ma le taua i le whaale angang. Na tau i o sua i le pelu, ai tau Mose i le tatalo. Whai mai asi i lunga le lima o Mose. Ua malo Israel. Ai atu lalo lima o Mose. Ua malo Ameleka. Whai mai ua whaile taua. Ua vai Mose. Ua vai le tino. A o lo malosi le anganga. Whamai, ua lango, pa ua whesosoani a rona mahuro i lona vai. Ua whateati e ia i le maa, ma tofu i la ua malima, e whauawai o na lima i a sisi i pea. A o lo tau i salae. E tau i o sua i le pelu, ma mawhau i le taua whale anganga a Mose. O i o lo iai le malo sianga o le taua whale tino. Whai mai ua o mai le pongisa, o lo tu mau pea le whātua o Mose. Si i peo na lima, Fatasi male lango a rona mahuro. Na manu malo ai Israel. Na malosi la tātou pitalo. E maua lo tātou fisosoan. Na tu mau le talo. Tātou te manu malo. Ai e whape foi o no tātou te talo, tātou te whisotai mo tātou uso atangata. Ia iai le lango
i le tatalo. E pei na whaia e Mose a Rona Mahuro. A vai le uso ma le tua pupine. I puapua ngā ma whaingatā o le soifuanga. Tātou lango. Tātou te talo whātas. Ina ia tau nuu le manuia. Whātangi sia le whesosoani a le atua. Māli ai le tali o salamo i le nei taiao. Olo tātou whesosoani e mai le atua lea na whaia le langi ma le lalolangi. I le mangili au le nei taiao. O le talai le whata oto, i le whawhine ua oti lana tane. Sa ia sa ili le ami o tonu. Ina ia whaia le whamisinonga, i mea ua ave ese i ante ia, i awala le tonu ma le awala le sa. Whamatala ia Yesu, le whamasino e le tonu, o nai le alofa i le atua, e le alofa i tangata. Nau ngani i le tina, i le fia maua o ana mea totino, na ave sea, mai le sao, ma le amiotonu. Ai whamai, ua whawhaingatā e le whamasino. Ai whamai wa aluai le au ngani a le tina. O lea, nā mawhaiai o na tūlai le whamasino. Malona mā whawhau, o le antali atu. Ona o le whawhine ua sausoo. Ia ante ia. O le whawhine ua wha lave i lona sauso. Mamoli e Yesu le whiaulea i lona au soo. Ina ia tatalo soo e pei o le whawhine i lana whatau anau. E lei foi. O le whawhine ua le aise meo totoe i ante ia. Ua le aise o la tanga. Ua le aise wha moe. Paulava le meo ia te ia. Finau mo le amioto. Le fata oto, na fetala ia Yesu. Ina ia whapena, o na velo na ausoo, mawhine, i le tala ma le fata oto. Ia awana i vai le tatalo, awa o le tatalo, o le malosi anga lea o le ngā luenga. Tatalo i le fesosoani a le li. E tali mai, e fesosoani, ma tali atu i mana onga, ma wha masina tonu i li tanganta, e tatalo ma le wha tuatua. Pamaina o umao na whaamatala le whaantauta. O na whesiri leo Yesu le au so. Pele whaamasino e le atua. I la tau na ia whirifilia. Ma alalanga i ante ia i le ao ma le po. Pe whaatua i ea. O na tali atu i ante i lanto. O te whai atu i ante o tau e le ai. E vave o na wha masino o ia i a lanto mea. Pitalai Yesu.
E le tutusa le alofa o le atua, ma le alofa o le wha masino e le wha taoto. Paula mea i au tātou o laina le amio o le whawhine. Ia vele ngā ruenga, ma le mena whaia le whawhine, ia ola ai o nā uso. Te talo pea, te talo e le au noa, sa ili le amio tonu, sa ili le file mu, sa ili le fesosoani, e mai le atua lea. Mana ia foi le famaros le apostolo Paulo ia Timoteo lona uso i le ngaluenga. Famaros ia te ia ina ia tupu lona whaatuatua ma ia tu mau i lona tofinga ma lona vala awina. Mai ala Paulo, Timoteo, tu mau i mea wā o ina i oe. Wai lo le tu spaia. E whapoto ai oe, e ui ai le whaolatanga, i le whaatuatua wa ia ke riso Yesu. O wau tusi pa ia e mai le nganga o le tua. E au ngā ia, e a oa ai, e a oa i ai, e whātonu ai, whāpoto ai le amiotonu. Timoteo, o te matuafa i atu i ante oe, tā la i le upu. Tā la i le upu. Ia e whamalosi, i aso e taunga le muai. Ma aso e le taunga le muai. Ia e whaatonu atu. A o atu. A poapa i atu. I le ono sai umalawa. Tolu upu tā ua. Le tusi whamalosi au Paulo ia Timoteo. E so tanga ma le ola te talo. Tu mau, whamalosi, ono sai. Ma o le tolu, e fua mai ai le whātua o le mea sili lea o na manao mia i le te talo. A le ai se whātua i le te talo, e vai, e le atoa, e le ngā whatia foi, e le kerisiano o na te talo so. Le whātua lea, le whitalai a Yesu, le whai upu muli au le evangelia. A sau le atali o le tangata. Pe maua e ia le whātua i le lalolanga. O le whātua e mawhai ai o na te talo e le au noa. Tu mau le te talo, malosi le te talo, e le whaavai. Samoa lea le whiau mo i tātou le nei aso. Toi mawhau o a mai lau soifua te talo. A o e te talo. Pe te talo na o se aso. Pe te talo ina o whatua o mai pupua ngā ia te oe. Te talo so o.
aua le whaavaivai. Te talo i le tua i taimi le lei le whasoa mai o manuia. A o mai fo i tinga ma whaingata. Te talo i le tua ma le loto wa ato toa i le whātua tua. Tu mau, aua le whaavaivai. O le soifuanga le nei. Te leo a wala li ti Apollo e o so fai ai i tātou le whanau le tua. Te le io idea a le ti Apollo e ta lepe ai le tātou mafutanga ma le tua. O le mele ai te tau ai o nau tātou te talo pea. Te talo pea i le tua o lo tātou fisoasoan. O lo tātou manu a papa i teimi whaingata o le olanga. Awana i vai lo tātou tū whaaleanganga. O lo iai le tua mai tātou. Tātou te manu malo ai i le fili ma le ti Apollo. Pa ule mea, tu mau, te talo pea. Fitala Yesu i le evangelia, e vave o na wha masino mai le tua. Samoa, o aso uma, i lunga o penga te whailanga. E va aia pea le whitoai. I le vā o le au lango a vaenga whao whai. O le melea e tā ua ia i tātou. O nau tātou te talo whātasi. Pe o na whaia e Mose a rona mahulo i lunga o le maunga o re fiti. Te talo whātasi. Lango le uso wa vai le tita. Mai Yesu i le mantai o sifuvalu lua sifuru lono whai upu. O le mea wa whapoto ai le toa lua po le toa tolu i lo ingoa o te iai whātasi mai lantou. Aso taitasi va aia le whetoai i upu lafo. I lunga o le Facebook. O lunga o a la leo whaasaralau i polkalame i le media. E whetoai pea. E o mai le taimi le nei. A sau le whaaleanga leisi. Ai e tau mawhai leisi a owa atu lo na whaaleanga atu. Samoa, na tu atu le whainga palota i le tua. Leo wa tali. Wa tulai le whainga malo fau. O le a le tātou mea o le a whai. Tātou te talo. Awa tātou te whetoai. Ua sola teimina. O le teimile nei. Tātou te talo Mose Samoa manuia. Tātou te talo Mose Samoa whiarufani. O le ale Samoa e maua mai le whetoai. Femi sai. I lunga o penga te whaila.
Tātou alalanga fia whai Samoa manuia sa mio tonu. Aole le tātou mea o lo whai. O le a tātou lo nofo fe misai ai pēa whapea. Fe toa i ai whapea. O le a le Samoa manuia e mawai. Au whelo whalupenga o oe o Kerisiano. O Samoa le atunu Kerisiano. Au whela utanga vai o Samoa e whawai le tua. La tau wa taitaia le malo i le nei taimi. Whātusa i le tasi pasene o le atunu. A o le a le mea e te tau na whai e le iwa pasene. Lango. Peo a rona mahuro. Wha malosi. Tatalo. Ina ia tūlai mai se Samoa manuia. Se Samoa whiarofani. Se Samoa whiawhia. Ai leo le whetoa ai. I le ai se le lei e maua. E o mai lava rei unga o whetoa ai. Fe misai. O ai e a Milton. O ai e a Milton. Ta talo le tua o le a Milton. E whama sino tonu. O ia e mau ai le tani. Ai leo le tātou whetoa ai. Nā o le Samoa malepe le mea mau ai. Samoa le whiarofani. Samoa fe furituai. Tātou te talo. Iwa sfuru iwa pasene, tātou te talo malango. Tali leli. Mai fua mai se Samoa manuia. Ai whaatea. Tu e se ia. O tātou manatu whaari tangata. Mana tua lo tā whawai. Nei tō sāle atua ia i tātou. Te talo e leo noa. Te talo e aua le whaavai. Mo se manuia o Samoa. Ia vea ia whaitaunga o le ne yaso. Whaamanatu mai fo ia i tātou. Le si ngase le fionga i le palemia. O le teimi le nei o tātou. Tātou te talo. Ia lo whangia e le atua. Ia taulu ina e lo na nganga whaamalolo. Ina ia vave na whaafoisia lo na malos. Whaawawai ti ute mga luenga ua filifilia iai e Samoa. O te le whapito i se baenga whaupwhai. Ale aga na tātou tuu i le atua o ai lava e tu mai o le nā. O le nā. Tātou lango. Tātou tuu i le atua i le tatalo. Whai ngofia ai mea uma. E ave ese ia lo tātou loto tinga. Loto fitawai. Loto le anga.
e le ai se Samoa manuia e maua ai. Whamanuia le tua i lana upu fola o le nei asu. Ia alu mana ia ai u Finagalo ina ia fua mai ana fionga paia. Ia tātou te talo so e te tauai. Te talo e le wha vai. Te talo ma le wha tua. O le tua e wha masino tonu ia i tātou. E wha fufonga ia tātou te talo. E tali mai o ia. O se fesoasoani sili ia i tātou. I teimi o puapuanga, teimi o whaingata, so se mea e ala mai ai le malosi o le fili ma le tiapolo. Tu mau le titano. Wow, lo tātou fesoasoani sili, mai le li i le tua, o le na whaia le lalonang, ma le lang. Te talo so e te tauai. Wha tua aua le wha vai. Li sua folu te maa. Ma le alo, ma le angang pa ia. Tātou tutulai tau tino no tātou whātuatua. Mātou te whātuatua i le tua i to tasi, i te maa. Tātou te talo, matuina atu i le tua o tātou mana onga, ia tātou tālu sanga lau tele. Lalulangi, e tama paia ia popeleo sfulfa, maono so ai kopo ia tunu mamau, o la tātou o lenga lea i lea lii. Tatalo mo le whaao le eka le sia i Samoa nei, aki e kopo mo se situi, maono uso au si taulanga, whaapea le au no fowotu. Tatalo mo le au whengaluenga tutofi a le atua i sosi whata whai taulanga, o la tātou o lenga lea i lea lii.
tātou te talo mo se while mu o le lalolangi. Ai mai se si o tātou watu nuu. E ka le sia nuu maa inga taitasi. O la tātou o lenga lea i lea lii. Tātou talo sia i lātou o whātau tolia il whala efu ma la pulsia. I tō whanga. Ma o tanga se ngase whapea ma o ta malawa. Mana tua e fōi nai tina ma whānau o lo sawaina. O la tātou o lenga lea i lea lii. Tātou te talo ma le whatua inga tau sia le a fua mai maunga. Mana tua fōi le tau tua ma tawela si o tātou atu nuu. Whapea le alo atu nai whānau a onga i suenga muli mula le nei tau sanga. O la tātou o lenga lea i lea lii. Talo sia ai fōi le anganga o se tasi tamali i a ruri pali. Ua te le so na sao le tātou matanga luenga. Ia maua so na nofoanga i le ola i whaavavau. Ia alu male mana le upu fola o le nei aso. Ma ia ina ni anganga se tele mo le atua ma lona fina ngalu. O la tātou o lenga lea i lea lii. Taulaga Paia o Maria. O ia e le malolo e le vai lan talo fautua i lo nalo molo tātou manuia. Sia walo fa Maria. O tumo e kasia o ia te oele. O manuia o whinewa o manuia o Maria Paia na le fua. E kao se mato na kansa. Iona o le fua talo i o whaia male whātutua e rātu i a te riso lo tātou wali.
Le no pele na o le atua ia tātou te talo. Ina ia tari le le ia la u taulanga mana u tau. E le atua le tamaa le ona le mana uma. Ia tali ale nei taulanga le le pau. O le mi mana mana mana. Ia mata ia tātou te talo. Le ali ielo mātou atua. Ia vea taulanga o mātou momori atu. Ia mātou mawailo walofa maraufa mangalonga. Ma ia mātou mawaile sauro tonga e tau tua tua i la wafio. Mo mātou o lātoa. O la mātou o lengane le isuafa Yesu. Lo mātou wali i. Ia fatasi le alima oto. Ia fatasi o ia ina sia ia oto loto. Tātou whaafetai, I le lilo tātou atua. Le tamai o le tua soifua whaavava umai o le malosi umalawa. O se mita mitanga whaiai moi mātou ia le whawhitai atu I a te oe. Ina uanga sala lau whanau ma whamamau ai mai lau whawonga. Na e te whātasi ai lātou manau a whio. O nau le tōtolo walo ma le manau le anganga paia. Ua e whamau popo lātou I lau e kālesia. Ina ia tasi lātou e peio e le tamai. Ua tasi malo walo malea nganga pa ia. Ua e whaingoa lātou walonu. E vivi atu I lau poto iau ngā luenga uma. Ua e whaiai lātou o le tino ke riso. Ma le fioa ngā o le nganga pa ia. Ilo mātou fia mātou te pepe se ai whatasi. Ma wangiru maia. I le pese o lo vi inga. O le mele mātou te talo ia e whapaia nei mealo. I rau vina I wholo wanganga I lunga o I lanto. Ina ia vei lanto mo I mātou o le tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. I le teimina whalata ina I o ia na talia ia ma le loto ia I ona puapuanga. Me tango ai ia le areto wa watu iante o le whapitai. Wa ia tofi le areto matu atu I lona so o ma whapea. Tango fi ai o to uma ma ai ai. O lau tino le nei, leo le a foinatu, mo to.
Ua whape nai no mai ele tau mapitanga. Mtango ia ele kalise matoe watu le whapitai. Na tu atu ia le kalise i ona so o ma whape atu. Pitango fi iai o uto uma ma feinu mai iai. Wa le kalise le nei o lau tonto. O le toto o le whengenga fōu ma le whāwawau. O le a whamaringi nātu mo utou mutangante totele. Mo le whamangalo i nā i o angsala. Mai o tu whaia le nei sauninga o le whamanatunga o au. O le misteri o le whātua tua. Whamanatunga o no mani umalona tetu. Mātou te momori atu i ante o e leli e, le areto le ola ma le kalise o le whaolata. Mātou te whāpitai atu a wāua e tau a ngā ina i mātou i tutui o luma, ma ua nātu i ante oe. Mātou te talo whamāua lalo atu, wāua mātou mautu whanga i le tino ma le toto ke riso, i a whātisi ai mātou i a tasi, e ala i le ngāngu pa ia. Leli e mana tuala we kale sia o ta pele la lulangi antoa. Ia uma yo ye la toanga o le lo fatas ma le o lo mato te mapa ia. Moses lo mato wa ke po o le tua in sauma le au no po to la wa fenga lu nga lu e fa pe lo nu fa antu tua. Ia mana tu foi o mato uso matua fa fine. O e uma mo le fa mo le totu. Mai uma umari li ulo walo fa muti vale. Ia e talia mai la tau le mala mau fong. Alo fa mai a te mato umalawa, mato talo fatasi ai. Ma le tau popa io Maria le tinao le tua. Iosef pa ia la natane. Fatasi ma apostol pa ia ma le au pa ia ato uma. O e na family e na oe tu kulanga uma. Ia mato wanga e vea masuri fatasi mai la tau. I le ola e whāwawau, ma vivi im whanere atu I lau fio, e la atu lo walo o Iesu Keriso. Oro ia patasma ia mai te ia, le atu ai le tamama mana, I le whatasinga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le mamalu atoa ua I la wafio, I le whawawau lava. Polo inga le whaola ua whamautu ala ia o paia. Mawhai ai no whamalo sia I tanto au. E te talo atu.
mātou le rie mai le angauma. Mau mai ai mātou le file mua mātou aso. Ilo walo fa muti vale fasao mātou mai le angasala. Ma pui o mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou fantalito li atu ma le wha moe manuia. Mo le fio mai lo mātou whaola. O Yesu ke riso. Yesu ne fai atu i o apostol. O le file mu o tu atu ya te utou, o lo file mu o te fo ya tu ya te utou. Se awane e sila mai o mātou wangasala, a e sila i le fatu tuoro e kalesia mai a lopungia. Kwa ya te ia le file mu ma le tasi o lo malo, le olo e soifuai le whabavau lava. Ia tu mape ia te utou le file mu o le li. Ia pataso ia mau. Ato filfo fai nei fai longo o le file mu. Pauta ia Yesu le nei le tamai mamoe le tua. Pauta ia te ia le ntavi se le angsala le lalolang. Manuia i tātou umaua wanaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Lea lie, lea mau whanamai o whare. Ai Ia vele tino ma le toto keriso. Pai lea matau mawhitanga mo le ola e whaamawao. Amen.
Ia whaleo le ngango le whaptai le nei tai ao. Pa ia le tātou mtanga luenga. Tā penanga uma. Au omnanga. Le ufola fola. Le omnanga le ukale stia. Whaptai foi le awhio mai mtala mai ao. Tātou te whaitaulanga whatasi i le nei tai ao. Whaptai tātou au whaipese le whaiala Ioane. Mauvi inga o le tua i lau sunga le whaiaonga. Malpo ia o le ainga pesi. Whaptai i le tamaitai i a tai. Mo le tāpenanga. Ia o le tātou whainga taulanga i le le yaso. Ia whamanuia le tua i a tūtou le le yaso. Mai se o le nei wa yaso. Ia malu tia pei tātou whapea Samoa. Ia i whaiwa mtiute o ngā ruenga o le awhenga iai. Ia whapena o nei iai lana pui pui ngā malu. Ina ia malu ai Samoa. I ono tiute mauna whaiwa alo Filima. Manuia le nei asa. Manuia le nei vaiaso i le tātou sābalinga. Ia tātou te talo. Le arie. Ia vele nei tāli suanga o se pesoa soani ia i mātou. E tūtu mau le whamaoni. Ia oa o mai ai mātou le alao le ola e whamabau. O la mātou a lenga le nei ono ke risolo mātou a li. Ia whatasi le li mautou. Ai lunga i antou tau mama Samoa antoa. Whamanuianga mai lo tātou atua. O le ona le manauma. Le tama, le ano, ma le anganga paia.